Di kampuang jo panas, gak ada AC. Ih, panas loh, serius, girl. Iyo nih, Kak, kampungan banget, malah nggak ada sinyal lagi. Ih. Oh, jadi yang kemarin tuh gimana, Kak? Kayak gitu sih, juga nggak tahu. Eh, apaan sih, Nek? Jangan lihat-lihat dong. Makanya jalan itu pakai mata. Kalian yo subana sombong. Indak tahu jo nan sumbang 12. Kalian akan cilako. Hello, Nek. Sekarang zaman apa ya? Masih percaya aja sama yang gitu-gituan. Peduli. Pergi yuk, Kak. Yuk. Eh, Dek, kita pergi keluar yuk. Eh, Kak, di sana bagus tuh. Di sana yuk, lebih menantang. Ayo, siapa takut? Wah, matikan jalan sekolah. Jangan lama utang kalau kalian. Woi, Din, mai. Tu dak paja nan patang tu, nan paja nan sosok anak kota tu. Woi, iyo paja yang nongol dari baru tu. Tukang bayar patang tu. Kita samperin yuk. Ha, sampai di suang cari. Yang bayar dah sini. Hei, kau mau pergi ke mana? Ke hutan, dan bukan urusan lo. Aku saranin buat kalian ya, jangan ke pergi ke sana. Konon kabarnya nih, di sana itu banyak banget anak gadis yang mati kalau pergi ke sana. Jadi aku saranin buat kalian jangan pergi ke sana. Oh iya, biarin. Terus kita bakalan percaya gitu? Gak. Sombong lo paja, paja dikecek ndak mangarati danga. Eh, mulut lo jaga ya. Lah, pulang lai mangaluah urang deko bikin urang dak tahu diuntuang, tahu tarimo kasih segala. Ya udah, kalau mau pergi, pergi aja. Ngapai lai? Den, den, den. Weh, mai. Weh, mai. Ndeh. Mai takuik juo anak gadih yang baduo tu, ha. Gadih yang ma? Yang tadi tu, yang gadih ibu kota tu, ha. Yang ongeh tu? Iyo, manganyo pai ka situ, beko mati beko. Paja tu ongeh ah, bukan dia. Entah anak gadih tu diuntuang, tarimo kasih saya tahu tu. Masih rancak anu aja. Ongeh dia baru ya. Iyolah, nah baa doh, awak sasamo manusia tu harus saling manolong, ndak buliah kayak gitu kalian tu. Di Polos bana, nyo ado pikia lo, balalu pikia lo. Iyolah, mai kini nio awak manuruik anak urang tu baduo lah. Itu nah awak namo turuik. Ndak baa doh, mai nio nyo kayak gitu. Kalau inyo injak ya harga diri wak. Ndak, pokoknyo kini harus awak turuik anak urang tu, tolong anak urang tu lah. Mai, mai. Alah. Hai, kita lagi di Itu siapa, Kak? Ambil ya. Kak, Kak. Lari, lari, lari. Itu siapa, Kak? Action. Lain bakal diseret jo, tak macam, pas menyeret tu capan. Yo, yo, betul lah. Kampret. Kau foto lah deh. Paja buruak ni mai. Tadi lo. Lah, ndak ado nampak jo dari tadi tu, ha. Ka ma paja tu? Ndeh. Dia karajo ai. Anggota. Ah, yang badarah tu, tu. Iyo. Aku. Hah? Itu, itu. Ini unara. Unara ini. Ndeh. Aku. Hantu. Jangan-jangan. Kak, Kak. Kak. Kita di mana? Oh, kamu siapa? Kamu siapa? Tolong! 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 Kalian yo subana ndak tahu jo nan sumbang 12. Kalian alah manyenggol amak sampai tajatuah, indak minta maaf, tapi malah modeko. Maaf kami. Maaf kami, Nek. Indak. Kalian subana kurang aja. Kalian harus mati. Tolong! Maaf kami, Nek. Maaf. Tolong kami. Tolong. Aduh, aduh, mai. Tolong. Apokoh sepatu anak kota tu, tu? Tolong. Tolong kami. Tolong kami. Tolong. Sepatu Oi. Ayo kita kabur. Ayo, ayo. Capek. Ayo, capek, capek. Jang, ka ma dibawa, Jang? Hah? Kucing aku. Bawa lah polisi dia, Jang. Capek lah. Capek, capek.